Horas, santabi di angka raja i manuturi ahu. Nunga hampir sude ra marga adong tugu parsadaanna manang tugu nda ompungna. Jala nunga piga-piga marga naung mambaen pesta tugu parsadaan marga manang pesta tugu saompung. Somal do molo di pesta tugu adong na siar-siaran. I buktina na ias do rohanta i marpangidoan tu Tuhan i, asa turun pasu-pasu ni Tuhan i tu hita marhite-hite nda ompungta. Molo so hita mangingot nda ompungta, ise be kan, songon i ma. Jadi ompungta i ma hasahatan ni pangidoanta tu Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Jadi molo sitoho do na siar-siaran kan, simanjojakna dohot simangidona i ngali do i. Nah, disi ma hita kesempatan nga pala songon i godang biaya pesta tugu i kan. Disi ma hita kesempatan manungkun tu nda ompung i na siar-siaran i marhite-hite siminikna i. Umpamana molo adong dope turi-turian manang tarombo ni marga na hurang tota dope. Alana nga terlanjur dijahai angka dongan buku-buku na dicetak di zaman Belanda manang di zaman baru-baru adong Indonesia on. Na gok dope na hurang pas tu na binoto ni nampuna samarga i. Jadi disi ma dipatota kan, tarombo i, turi-turian i, mungkin bila perlu na so dapot dope pusaka ni nda ompungna, istanana, songon dia di dia, aha do buktina, aha do keahlian ni ompung i, aha do karejona na jolo, boha do cara kerjana. Molo umpamana ringkot di hita mamboto tentang pangubation, paradaton, umpamana adong suhunan di rohanta, boha do molo masa songon on di keluarganta, di hutanta, disi ma tasungkun sudena. Jadi asa lam taruli hita sian parbinotoan manang tading-tading ni nda ompungta sijolo-jolo tubu i. Ai lam las do roha ni nda ompungta i molo taringkothon naeng marsiajar tu nda ompungta. Ai nasida pe na jolo jolma na marbisuk, na marroha do jala timbo hamaloanna. Pola do songon i mulak ni hutana ditadingkon di hita tano ulayat tano Batak on. I ma tandana nasida jolma na marbisuk marroha jala jonok tu Tuhan i, siat pangidoanna tu Tuhanta pardenggan basa na bolon i. Jadi tu ompungta ma hita marsiajar. I do kan angka raja nami. Boi do tong tasungkun ise uju i raja di luat na asing di seberang laut, jadi taboto ma zaman i, zaman aha ompung i mangolu. Jadi tasungkun aha buktina. Di dia ibaen hamu buktina, aha tandana, ningon ma kan. Jadi lam tota ma taboto tentang harajaon ni nda ompungta i, hamaloanna. Jadi molo mulak hita tu huta tong, tasuan ma bibit ni hau sebagai rasa syukur tu Mulajadi na bolon, pardenggan basa na bolon i. Hot dope tano tading-tadingan ni nda ompungta i di hita, disi hita mangula jala dipasu-pasu, didoahon ompungta do hita. Pomparanna hot tanona ro di saleleng ni lelengna di pomparanna. I ma tutu. Jadi tasuan be ma bibit ni hau. Asa dijaga alam hita, dijaga Tuhan hita. I ma tutu, horas, horas, horas.